Halo guys, jangan lupa ketawa hari ini ya. Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, comment, subscribe. Kalau kagak subscribe mah bangetan banget lu sombongnya. Kan subscribe mah gratis ini. Yang kagak buruan cepet dah, pencet dah tombol subscribe-nya. Jangan sampai kagak ya. We needed somebody to lean on. Ah, gue punya ide nih ya gak? Ntar malam kan malam minggu, kita bikin acara nih, cakep kayaknya. Lah iya ya, malam minggu ini ya. Enaknya ngapain nih kita ya nih malam? Bakar-bakar mah enak kali ini. Malam minggu begini. Ah, gue demen. Jenius banget ide lu, jenius lu, gue demen lu. Cuman kita bakar apaan ya, yang enak ya? Bakar ayam kayaknya enak ini. Mendung-mendung begini sih. Jangan ayam mulu, Pak. Gue bosen. Bakar apaan kek yang lain? Apaan ya yang enak ya? Gue punya ide nih, Nal, Put. Kita bakar bebek aja yuk. Ya gak? Cuman bebek si babe banyak no. Kita comot aja atuh, kagak nggak bakal ketahuan sama dia. Tapi ngomong-ngomong si Telo ya masih Ima mana ya? Batang hidungnya kagak nongol-nongol ini. Lah bener juga Pin. Ayolah kita lakuin aja malam ini yuk. Udah ayo berangkat lah. Kalau ayam Imam mah nggak usah dipikirin, ntar juga dia nyusul dia mah. Keker nih mam nih mam, yang penting mam, enak buat tambus ntar malam nih, malam malam minggu lagi nih. Udah ayo buru. Buru babe bangun nono. Wah kata juga apa no? Baru gue bilang ntar juga dia nyusul, no dia udah duluan no. Emang no dia udah duluan aja. Malah kagak ngajak-ngajak lagi. Parah bener. Udah lu jangan pada berisik aja, udah ayo buruan no, ntar keburu keduluan dia. Ada ayo jalan lah. Buset, si babe perutnya kenyal-kenyal gini. Buset, lu ngapain yang di perut dia? Bego jauh bangun kita di pepes bisa lu sama dia lu. Iya ya. Boto-boto banget ini bebek. Kenyang ini kita. Jadi malam ini kita bahas. Udah lu buruan, gua gak sabar ini. Be, ampun be. Sial banget gua dah. Belum dapet bebek udah ketangkep. Mana nih mam, hancur dah kita nih. Pepes sama dia mam. Aduh, aduh. Sundelan, sundelan. Buset si congklong. Lu ngapain di sini? Lu nyolong. Gua parah banget lu, kagak nungguin gua. Gua nungguin lu, lu udah nyolong star duluan lu. Parah banget lu anak lu. Lu nyolong ngajak-ngajak gua nungguin lu no di perapatan. Parah banget lu jadi temen lu, bener-bener lu. Udah lah Pak, ayo kita lakuin daripada nanti ketahuan sama babe no. Gimana lu? Buset, tuh anjing. Lu pada gimana sih? Buset, weh, udah ketahuan banget tolong aduh. Dapet bebek udah pada jatuh aja ini. Ayam ini. Cuma batah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Bener aja babe. Yang gedean dikit gua ambil yang gedean. Buset, bebek gua kegeron aja tuh. Siapa itu yang kita kartu? Saya kebuka begitu. Maling ini romannya. Bener-bener nih. Dia masuk kandang bebek gua. Kurang ajar bener. Gua parah nih. Gua sewot banget. Sebener-bener lo. Berani-beraninya lu ambil bebek gua. Masuk sini lo. Sini lo. Sini. Setan banget lo jadi orang lo. Mari lo. Buruan. Ampun be, bukan saya be, ini saya diajak dia be, Rena be. Gua lu. Nih gua jadi kayak sama Kevin. Enak banget nih nyalain gua. Nih tadi gua diajak-ajak Telo ini. Nah, gua lu salahin. Nih gua di toko takinja nih. Ini iya. Lalu lu bareng gua lu. Ketangkep gua yang kena lu setan parah lu. Lu. Buset, bener-bener. Berarti lo yang nyolong bebek gua. Pantes gua hitungin tuh. Hilang atu. Besok hilang lagi atu. Lu kali congkloknya. Lu mah heran gua sama lu. Lu masih pada muda-muda, tong. Jadi warga Indonesia yang bener apa? Lu kan penerus bangsa. Mau jadi apa kalau lu mudanya udah nyolong? Tuanya mau jadi apa lu? Hah, gua tanya. Kesian anak-anak lu noh. Ambini lu. Heran gua sama lu. Ini anak jongkok aja. Temen lu pada berdiri, bangun. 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 Ya ampun, Be. Ampun, Be, ampun. Males lu. Diri lu. Ya maafin, ini udah berdiri nih. Buset. Bikin sewot orang aja ngomel mulu. Buset. Udah. Ampun, Be. Ya udah maafin apa? Dah lu. Semua. Jangan, Be. Siapa tuh, Bang? Diajak-ajak dong, Be. Ajak aja. Bebek gua hilang. Bebek gua hilang sama dia dalangnya. Dia dalangnya. Iya, Be. Kurang ajar banget jadi orang. Kurang ajar. Heran gua sama lu. Buka baju lu. Buka. Ini gara-gara lu nih, bebek kagak dapet, gua disetrap. Kalau baju sih. Mama. Sial banget kalau sama dia mah. Tahu? Apa gua kalau ketemu lu orang lah. Bikin balik sempak ini kita. Suruh gua baju. Udah sono, lu jalan jongkok buruan. Sono. Buruan keluar. Jalan jongkok. Jangan berdiri. Berdiri gua selempang pala lu. Buruan. Buruan sono buruan. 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 Nasib, nasib. Bebek kagak. Sono buruan. Buruan. Nasib. Sewot gua. Hilang mulu. Aduh. Sono. Lari, lari, lari.